Ngasigi video asidi India gi Independence Day 15 August 2022 gi celebration adu SDC Tiger Camp gi matau karamna tauki amasung kari tauki habdu memory oina ba video si thagat chabani mayam loi phau yengbiu haina ningsing jari hoji uriba asina akhoi lambi mapan da hoba usasing akhoi using adu gi usasing lambi da haidaraga laibusing adu haidat bagi video ni sina usaha sanbada khoi leram gini asi khoi ge mayek sing du camera ji sendramina khoi na si khoi na chikpa moi ani hum am ju yaw bare usaha sanbada leram ba khoi ni sida uriba sina lambi mapan da post yung basing adu da mai than bagi mai sem bagi video ni aduga sina ko gi notice board sem na ba board frame jan na ba using ni aduga sida uriba sina akhoi Tiger Camp hariba khungang aduda uyumpok GP ki panchayat gar adu laibana maram oiduna akhoi panchayat asigi member pradhan jila parishad singna akhoi Independence Day pangthokpagini sida su akhoi club ki member sing saru yaruba video asi namjarakpani ayuktagi nungdin chupa ama thabak tawruba matungda masina nungdangda akhoi waminarabasing adu chak chara ama chaminabagi video ni sida uribasina nongdamba Jonex lidi sanathoi aduga akhoi pujari oirisina amonggi loyumba akhoi yen ne akhoi tawjaribase sida uribasina Sorok haibam Abinash mana tilau soibagi thabak kanna ngasai sem saba tawrai aduga sida uribasing si Jonex leire Chandras leire itung leire nongdamba leire kaiku leire aduga sida thokina biken leire moi hi chak ngai buina kebon thanabagi ni masina tiền bỏ lên mahi pik chore hoji angoba kothaba yarakadore aduga mayam angoba kothaba idam ulage sina angoba kothara matungda mayam chaminabagi ni akhoi 12 ni pukang anda 13 tu angoba kothaba chaminare aduga sina chak chabagi video ni chak akhoi umorok leire champra le chanam tilau leire ising ni sina akhoi mayam akhoi club da dex tawraga mayam puna chaminare Masadi am langam mani adugu sak chaba hogibagi kya langna raktre mayam chabiri chaba loisangre kon phengbai de hapchadre photo khara oina hapcharage
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯄꯤꯕ ꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫